Dersa me îro الإشارات والتنبيهات. الإشارات والتنبيهات منطق. Ya di vir de ibare ev ya يعلم أن الدائم غير واعلم أن السالبة ضرورية. بله. Di kelime ew ye. Ez daruriyete sifetê salibetê. إيه. Saliba wesa wê salibê jî ku selbiyeta wî zarurî ye. İlla gere bê selbkirinê. إيه. De selbiyeta ademê daruriyete, selbiyeta vücudê daruriyete, daruriyete illa saliba ku navê wê salibê ew selba wî daruriyete. إيه. İca ew gayru salibi, salibeti daruriyeti. بله. Şimdi es-salibetu daruriyetu salibe bu xud daruriye. بله. Dikkat ki ica salibetu daruriyeti ica eva ku selba daruret dike. İca wê gavê dibe ne daruret. آه. Yani dikkat bike ibare yek ji ad daruriyet wasfa salibetiye Hı. yek ji salibeta be ifle mate idafe kire bal daruretiye. تديسة معنى بك يا زرا؟ يموت تمام. Yani es-salibetu daruriyetu أه. salibeta ew salibet zaruriye yani illa gere selbe ya selba vücude ya selba ademe illa selbe أه. yani selb daruriye. أه. أه. İca adın gayru salibeti daruriyeti. Ew ya tersa ava ku selba darureti jê tê kirinê. أه. Fark wan. Yani mefkare eki örnek şu ana bineş bu koruni. Tamam örnek binim. Hı hı. Salibetu daruriye mesela vacib em bêjin Hı. salibetu darurete darureta wî kê dira wî selbe adema wî selbe. واجب الوجود نوصل. واجب الوجود illa gere vücuba wî daruriye adema wî jî gere illa ew adema wî tune be. واجب الوجود أبيا صالب الصالب الصالبة الضرورية يا صالب الضرورية الف لام سنة هي تنه. Eva ewl beliflama adı diye beyiflama. Eva واجب الوجود بشكي جانية. Şimdi vacibül vücud olsun, Hı. dengim tete. Hı. O mümteni'ül vücud olsun. Tamam. Her duji salibud darurine. Hı. Tamam. Yeki salba darureti ji ademi rabiyel vücude ketiye, yek salba darureti ji vücude rabiyel ademi ketiye. Tamam. İca salibetud daruret Hı hı. aku daruret jî hatiye selbkirin diye mümkün. Ee, Salibetud daruriyeti. Yani eva ku e, sa, Hı. e, daruret jera jera sıfat nine eva ku jera mudaf ileyye. أو أو صالبة الضرورية Hı. بعكس صالبة الضرورية. Hı. Çünkü الصالبة الضرورية وقتك صفة موصوف Hı. إلى جهاد طرف طرف وجود إلى طرف عدم دا إلى ضرورة وصفة سلبية يعني ضرورة عدم رادكي الوجود دخي وجود رادكي العدم دخي أبيا أبا إجا صالبة الضرورية إيكو ضرورة جي رابية ضرورة جي رابية بيه إمكان Daruret jera biye. عكس غير صالبة الضرورية بني غير أباكو ضرورة سلبية ضرورة سلبية شيء بيه إمكان Hı. İca eva ku darur الضرورة الصالبة الضرورية أما ku daruret أو الصالبة الضرورية ضرورة يوي ضرورية وي سالبة سلبة يعني ضرورة وي سلبة إلا تذي ضرورية طرفك رادكي الطرف تدخي بني أنا مثال يتشكل Örnek, örnek yavan min bidan runuşta bele. İşte yana örnek yavan cebe çevre. Tabii bir örnek ne beki? Tamam. Mesela Hı. ve salibetul mümkinetu gayru salibetul imkani. Bize Hı. Hemen. Salibetül mumkine. Yani ew jî be sifeta wusûfiyê. Ew ku mumkine. Qediya mumkina ew qediya mumkina salibe. Salibetül mumkine. Navê wê qediya saliba mumkine ku em bêjin. Qediya saliba mumkine. Ew ya salibetül imkanê bi tersa salibetül imkanê. Salibetül imkan yani imkan jî hatiye selbkirinê. Yani açıkçası herfa selbe leyseye la olur. Di berî wecihê de ye di piştî wecihê de a ewî bibêje anaha. Herfa selbê la ye leyse ye. Di berî wecihê de ye piştî wecihê de ewî ya bibêje. Îca dibe kî Wessalîbetul wucûdîyetul letî bîla dewamîn Salîbetul wucûdîyeta ku dewama wî nîne. Yanî wucûd selb e ama dewam îlla ku selbîyet dewam e nîne. Yani cana selbe cana mesela mumkin. Cana selbe cana jî heye ewa ye. Ve salîbetul wucûdîyetul letî bîla dewamîn gayru salîbetul wucûdî. Ew salîbetul wucûd nîne yani ne salîbetul wucûda bîla dewam. Yani salîbetul wucûda bîla dewam o salîbetul wucûdiyetul letî bîla dewam. Binî salîbetul wucûdiye ev sîfetê mewsûfê ye. Ew salîbetul wucûdiye salîbeta wucûdiya ku bêdewam e salîbetul wucûdî. Eva ku selba wucûdê jî ya têkirinê de ew ya tersa wî ye. Ve hadîl eşyau ve tefasîlu mefhûmatîl mumkinî evan tiştê ku ana em jê behsê dikin û tefsîlata mefhûmê mumkin qed yequllu leha et-tefettunu yanî fêmkirin jê re hindik çêdibe. Çimkî tu li îbaret nerî tu dibê es salîbetu derûrî ye û dibê xeyrû salîbetî derûrî ye. Tu li îbaret nerî tu dibê tev weka evdî ye. Wisa ye. O tu mesela tu li ê dinêka dinêrî. Tu li ê dinêka dinêrî dibê çi? Dibê kî mesela Ve salîbetul mumkînetu xeyrû salîbetul îmkanî. Ve salîbetul wucûdiyetu letî bîla dewamîn xeyrû salîbetul wucûdî bîla dewam. Bize til îbare nerê til bêqey tev wek hev in. Halbukî na. Yek jê ava ku sîfet û mewsûfê ye. Ew ya a nefyê ye, ava nika, ava îsbatê ye. İca dibê ki feyeksu bisebiya tefettunu el galetu galetayî bisebiya pir dibe. Îca binê wan qet çê dikin. El eqûlu. Dibînî el qediyetul muweccehetu yusemma rubaiyeten. Qediya mucehe jêr tê gotinê rubaî, dörtlü. Dörtlü tê gotinê. Ve mewqi'ul cihetî mewqi'ê cihetê Huwe mewqi'ê cihetê ev e. Mewqi'ul cihetî Lanetullah aleyh şeytan. ويسمى وموقع الجهة هو ما يلي الرابطة موقع جهة ê ku di pey adatê nefiyê de tê. Adatê selbê de tê. Li'enneha beyanu nisbetiha. Mewqi'u cihetî huwe ma yelî rabitete li'enneha rabite beyanu nisbetiha beyana nisbeta qediyê ye. Kema kane mewdi'u edati selbî cî edatê selbê eyda wekî mewqi'ê mewqi'ê çi mewdi'ê edatê selbî ve mewqi'ul ciyetî ve ma yelî rabîtete kema kane mewdi'u adati selbî eyda ma yelîha ew jî li pey rabîtê de ye. Li'enneha edatê selbê teqtedî ref'a dixwaze ref'a qediyê. Feselbu wel cihetu îza teqarena bize beyana wî çêdike ha. Feselbu wel cihetu îza teqarena selb û cihet bi hev re bin le lem yexille lem yuxil lem yexul ne xaliye imma en yekune ne xaliye ne xaliye ey ev be imma en yekune el cihetu muqaddimeten ala selbi. Tamam. A mesele ev e. Ya wê cihet miqaddemê li ser selbî be kema fî qewlîna bid-darûretî leyse bize bid-darûretî leyse eva cihet ku darûretî ye miqaddemê li ser selbê ye. Ve ima en tekûne muaxireten anhu İma en tekûne el-cihetu miqaddimê li ser selbê ve ima en tekûne el-cihet muaxireten anhu ji selbê. Kema fi qewlina leyse bid-darûret. Bid-darûretî leyse û leyse bid-darûretî. Ferqa wan heye tune? Bid-darûretî leyse, leyse bid-darûretî. Ha. Wexta ku tevî bid-darûretî îlla mecbûr e ku ne ev be. O leyse bid-darûretî. Ha. Mecbûrî leyse bid-darûretî. Darûret berî leysê ye, leyse berî darûretê. Mane, mane tam tam ji hev ayrî ye. Loma ku terê ewî jî got, We salîbetul wucûdîye, salîbetul darûrîyet û xeyrû salîbetî darûrîyet. Xweş a, xweş e. A mesele aviya wî bela beyan dike. Ya got kî وإما أن تكون متأخرة كما في قولنا ليس بالضرورة والأول. بله. إيه أول كو جهات إيه أول شبو إيه أول مقوكي فسلبو والجهة إذا تبان نسبتها موقع لأن بالنسبة كما في موضع ضد السلب أيضا ما لأنها تعطي رفع والسلب والجهة إذا تقارنا لم يخل إما أن يكون الجهة مقدمة وسا يا جهة مقدمة يا سلب مقدمة يا جهة مقدمة يا سلب مقدمة وإما لم يخل جهة المقدمة السلبية يا سلب مقدمة وإما أن تكون متأخرة والأول إيه أول جهة مقدمة السلبية يقتضي أن أن يكون القضية صالبة صالبة جهتها تلك الجهات. جهته أو جهته أو صالبة. صالبة يقتضي أن يكون القضية صالبة جهتها تلك الجهة أو جهته يعني جهة السلبية. تمام. والثاني إذا كو سلب حرف سلبي أول. كسل مقدم جهاد مقدم وإجاءات ديك كسل مقدم به. ماله؟ مقولكي والجهاد مقولكي مقولكي يا إما أن يكون الجهة مقدمة تمام يا أول أن تكون متأخرة عنه. تمام. جهاد مؤخر بالسلبي. إذا كما قول أجركي والأول جهاد مقدم به تكون القضية صالبة جهتها تلك الجهة قضية صالبة جهة أو سلبة. والثاني يقتضي أن يكون الجهة مرفوعة وجه القضية مرفوعة وجه القضية وجه قضية راكرية هي ما يقابل تلك الجهة ومقابل وجهته. فالصالبة الضرورية هي التي تلازم الممتنعة من إيه؟ في قطع فيها بكشنا؟ نعم. فالصالبة الضرورية. تمام. صالبة أو صفة موصوفة. تمام. كوتشية عادات مقدمة يعني جهات مقدمة. فالصالبة الضرورية هي التي تلازم الممتنعة. لازم ممتنعية. يعني كو تنة. وصالبة الضرورة إجا بإضافة. În sulibetî daruretul îcabiyetu eger ew adatê ev leyse ye la ye. Eger ew darureta muceb rakiribe feye tulazimil mumkinetel ammete. Wî gavê lazimî mumkîna am e. Yani artık manavî mumkîna am jê derdikeve. Mumkîn lazime fetfeye tulazimil mumkinetel ammete es salibete. Mumkîna amma salîbe. Ve în selebet darureten selbiyeten eger selb kiribe ev adet selba darureta selbê kiribe darureta selbê kiribe weta darureta selbê rabû wê gavê ew selba ew dibe çi ew dibe daruret selbê rabû ew ya nika dibe ku darurî be dibe ne dibe ku selbek dibe ku ne selb. Dibe imkan, dibe mümkün. Dibe imkan. Feye tulazim mümkün imkanatel ammetel icabiye. Ah. Evet. Dibe ku Wexta ku darureta selbiyetê rabû wê gavê dibe mümkîna amma icabiye. Evet. Ve in ka ve in selebethuma ma'a No. Ve in selebet darureten selbiyeten fetulazim mümkün ammete el icabiyete. Ha. Tabii go. He? Bene. Tabii go. Bene feyet lazim el mümkinetel ammete es salibete. إذا وإن سلبت ضرورة سلبية فهي تلازم الممكنة العامة الإيجابية. Yani yek jê yani icabiyeta wî am selb dike yek jî salîba wî am selb dike wî dike icabî. الضرورة سلبت الضرورة الإيجابية به فهي تلازم الممكنة العامة السالبة ممكنة العامة السالبة لازم ممكنة عامة سالبة. Mane. وإن سلبت ضرورة وإن سلبت ضرورة وإن سلبت ضرورة سلبية أب أبنى في سلبت ضرورة سلبية فهي تلازم الممكنة العامة الإيجابية. جاء وقف أبا أول تلازم الممكنة العامة السلبية أبيا تلازم الممكنة العامة الإيجابية. Aynı. Tamam. تسعة. Tamam. وإن سلبتهما Ma'a. سلبا هدية بهورا كربة. Yani. نور وإن سلبتهما معا آه. وقف فهي تلازم الممكنة الخاصة. Selba daruriyeta icabi ke yek jî selba daruriyeta selbiye kiriye. Eh. Ha. إذا وإن سلبتهما معا هدية سلب. Tamam. وقف فهي تلازم الممكنة الخاصة تبقى لازم ممكنة خاصة. أبيات شو؟ إذا وسالبة الممكنة Tamam. إن كانت عامة Bele. سالبة ممكنة أجر عامة اشتملت على الممكنة تل خاصة سالبة ممكنة أجر سالبة ممكنة أجر عامة به Tamam. وقال شامل سر ممكنة خاصة وقتا عمومي سلبة إمكان عمومي به وقال عمومي حاصل كنه خاصة سل وقتا که حیوانیت نی به انسانیت جی demek neydi. Nevse. Yani. Alo. Wala yek gündî wan wef. Mumteni'atu. قضية ممتنعة Men. إن كانت خاصة أجا خاصة به كانت لموجبتها ملازمة منعكسة. أجا قضية ممتنعة خاصة به جموجبتها ويرا ملازمتك منعكسة هي تعكس كرني. Çünkü خاصة yani evya emin Ali Katım nine ne var? Mene. Xas e. Ya mumteni'ekî Elî ne katib e, mumkinekî xas e. Mucibeta wê tê de yanî ku katib be. Elî katib be mucibeta wê mulazimeten munakiseten. Mulazimekî munakise ye yanî ku wexta ne katib be demekî mucibeta wê çi ye ku katib e. Belê. Elî katib e munakise ye. Mucibeta yê Mulazimeten munakiseten eksa wî lazim tê ku ne katib e yanî ku leyse Elî leyse bî katibîn ne katib e yanî kitabet jê re tune eksa wî ku katib be. Ya eksa wê ew katib e belê. Katib. Kema yecî zikru. Belê. Ve salîbetul îmkan. Belê. Salîbetul îmkan eva ku îmkana wî selb be. În salîbeta wî în selebetil amme eger selba umûmiyetê be fehiye letî tuzalzimu daruretel muqabilete li mumkinî bidalikel îmkan. Eger selba ammê be în selebe salîbeti min selebetil amme fehiye eger salîbetil mumkan elletî wê gavê ku selba amme tulazimu daruretel muqabilet ve Lazimê derûreta miqabîla lîl mumkinî bîzalîkel îmkanî. Di miqabilî derûreta ku mumkinê bi wê îmkanê ye. Eger ku selba salîbetül îmkan eger selba umûmî be. Lazimê derûreta miqabilî mumkinî bi wê îmkanê di miqabilî wî îmkanê. Yanî ku mesela em bêjin Filan tişt ne ne cisim e. Salibetül amme, selbayı amme. Ne var? Selbayı amme, wê gavê lazimê dewleta mumkîna bizalîkel îmkan di muqabilî ew mumkîna biqa ku na em bên ne cisme tersa wî tê ku çi cisme yanî. Terbayî tê cisme yanî. Êka çawa selba wê îmkanê jê tê kirin? Wexta ku selba îmkanê jê bê ew îmkan nîne. Evî îmkanê tê de tune. Ê wexta ku ev îmkan tê tune tersa wî dibe çi? Dibe îmkan tê de heye. Tersê we jeb dû biya wê têne. Bele. Em ne ser îbarê xwe seyda? Em bên ser îbarê xwe. İşaret. Were ser işaretê. Belê. Stemala Saîd tu xêr hatî. Xwedê ji we rastî be min got ez dersa we nekim. Min bêriya we kiribû min got kam mêdim ez selam kirdim we. Seyda tu baş î inşallah. Seyda ez têm destê we Seyda ez baş im. Estağfurullah hürmet kıldır. Selam. Selam Seyda. Ekran ekranê tu dibînî ne wisa? Belê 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 belê. İşaretun. Seyda kerem ke işaretê bixwîne. Belê şey, he? Kerem ke. Murat Hoca yekî gundiyê wan wefat kiriye îro dersa me tina. Derê bi bike. İşaretun ez ram işaretun ila tahqiqil kulliyetil İşaretun ila tahqiqil kulliyetil mucibeti fil cihati. Tamam. İşaretê bi bal tahqiqa qadiya kulliya mucibe di cihata de. Yani cihetê şertê ê zamanê ê mekanê evan tiştikane. Tamam. Yani enna iza qulna em bibêjin. Kullu cebe. Tamam. Kullu insan heywan natık. Tamam. Em viya bêjin. Tamam. Felesna bi em bên kullu cebe enne kulliyete ce kulliyeta insanını enne kulliyetel ce evil cimi dixwazî ce bê dixwazî ce misemayê cîmê ye. Dixwazî bi misemayê bibêje dixwazî bi îsmê bibêje. Tamam. Wexta ku em bên kullu ce be em qasda me enne kulliyete ce ve ya kulliyetel cîmî el lesna nani bi enne kulliyete cîmî ve ya ce el kulliyu huve be. Yani em pê qas nakin kulli insana heywan. Kulli wî be ye. Ve mesela. Kullu insanin heyewanun tu dibêjî. Yani kullu kullu C B kullu insanin heyewanun kulliyeta Me fehm kir jî. Yani tamamê organê wî, tamamê ev evî zatê wî, tamamê vî cismê wî heywan e. Em wisa pê qest nakin. Ev kulliyet kulliyeta kulliyeta Bel nani bî enne kulle wahidin wahidin. Ha? Ew ev a. Lê wisa dibe ha. Em kulle wahidin wahidin mimma yusafu bi C. Ha? Ku tê wesifkirin bi heywaniyetê. Bi C'yê kane mimma yusafu bi C kane mewsufen bi C fil ferdî zêhnî ew fil wicûdî. Kulle wahidin wahidin mimma tiştê ku mesela em bibên însan kullu kullu C B kullê ferdê ku însan be însan be Yani ku wesa wî em bên C ye însan e ew mewsûfê bi C'yê be di ferdî di ferdî zihnî ew fil wicûdî teqdîra zihnî ya teqdîra wicûdiyê de eger ku mewsûf be we kane mewsûfen bidalîke daîmen ew xeyre daîmî. Çi evê wesiyeta em bên ku C be ye Yanî însan heywan e, ev heywaniyeta wî daîm we ya xeyre daîmîn be. Ya jî ev ê kul û însanên katîbin îja ne daîmî ye. Ya daîmen we ya xeyre daîmî we ya xud de keyfa ma îttefeqe be. Keyfa ma îttefeqe çawa yanî? Yanî çawa hema rast li hev du bê. Yani örnekî wî heye? Em behsa qet daîmin û xeyrî daîmin nekin. Qeydê nedine berê. Ha. Qesd û nezera ji dewam û xeyrê dewam bê. Ha. Belê. İca dibê eqûlu tehqîqul qedaya ve telxîsu ma yufhemu min eczaiha. Em em okey bixwînin wî. Em ya jî jê bixwînin jî tam bê fam kirin. Tamam, tamam. Tehqîqul qedaya ve telxîsu ma yufhemu min eczaiha. Tehqîqa qedaya xulasa û tiştekî pê fêmkirinê ji eczayê qedaya. Tamam. Eczayê qedayê. Wewe yenqesimu ila ma yeteallaqu bil mewdu'i ve ila ma yeteallaqu bil mehmuli. Tamam. Xulasa qedaya tiştê ku bê famkirinê ji eczayê wî. Ew jî tê teqsîmkirinê bi tiştê ku xwe mewdu'ê ve bi mitire ve digire û tiştê ku xwe bi mehmûlê bi xeberê ve digire. Tamam. وقد ذكر الشيخ من القسم الأول قسمê tiştê ku xwe bi mewdu'ê ve digire zikir kiriye site ehkamî. Çar hukma zikir kiriye. Tamam. İsnani selbiyanî. Tamam. Ê ku xwe mewdu'ê ve digire du do selbî. Tamam. Ve erbaeten îcabî. Çar jî îcabî. Belê. Feselbiyanî hima ev in. Enna la nani bi qewlina kullu C kulliyetu C welel cîm el kullî ey kullî el mantıqî kulliya mantıqî bi qas nakin. Fe innel kulliyete hiyel umûmu kullî kulliyet amme. La nani bi qewlina kullu C kulliyetul C kulliyeta C'yi velel cimil kulli lel kulliyil mantıqi velel aqli. Ne em kulli kullu C B ev kulliyeta mantıqi jî em qez nake û ne jî eva aqlî. Ve innema yani demek ki enna la nani bi kavlina kullu C el kulliyetel kullu kul el cim el C el kulli yani kulliya mantıqi o yaxud C kulliya aqli em qesnak. Nem çi qasd dikin? E peki ve innema lem yezkuril kulliye tabiiye. Kulliya aqli. Ne var? Kulliya mantıqi bir de kulliya tabi'i. Kulliya tabiî ew jî heye. Erê. Mesela hingî tişt hene ku ne mantiqî û ne eql e, tabiat e. Erê. Doğal. Belê. Yani ji tabiatê wî tiştî ew e. Îca ewana hingî jî kullî ne di her tiştî de tê, di wî temamê wî qismî de tê meydan, hînka de nayê meydan. Erê. Îca ve innema lem yezkur li'ennehu qed yekûnu mewdû'an cana mewdû'a ve zalike fil muhmelatî di qediyê muhmel de. Qediyê muhmel de. Ve qed la yekûnu he? Di qediyê muhmel de demekî kulliyê tabiî tê cana. Tê qed la yekûnu mewdû'an li'ennehu qed yekûnu mewdû'an ve qed yekûnu cuz'en minel mewdû'î Cana cüz'ê ji mewdû'ê ye ve zalike fil mexsûsatî vel mahsûratî. Tamam. Ve beyanu xulaseyê ev e ennehu îza uxîze Belê. ma'a lahiqîn şexsiyyin muxassasîn muxassasîn kema fi qewlina hazel însanu kane mewdû'en li mexsûsetin Ve in uxize ma'a lahiqin yeqtedî umûmehu ve vuku'ehu alel kesreti fela yexlu îmma en yunzere ila tilke tabî'ati min heysu teqe'u alel kesreti ew yunzere ilel kesreti min heysu enne tilke tabî'ate meqûletun aleyha. Yani mesela Seyyid Tumi hazîn insan ev ya hususiyetê de ifade kirin. Yani hazel insanı bu hazayê. Hazel insanı mevdu olarak ev ya hususiyetê de ifade kirin. Ama dibe ku tişkî din were laheqê mewdû'ê bibe û wê dîsa umûmê têkekê ha. Ne wisa? Tabi tabi. Ve in uxize ma'a lahiqin yeqtedi umûmehu. A dibe ku dibe ku Hazel insanu tu bi lahiqekî ve bigî ku umûyê bixwaze ve wuku'ehu al kisetî wê gavê em ê lê binerin ya wê îma yunza fela yeqlu îma en yunzere ila tilke tabi'atî Min heysu te ew tabiatî teqew alel kusretî. Mesela ana tu bijî şems. War ne? Kewkebun nahariyun he. Ame ama tabiatî wî xas e. Amme mefhumî amme tabiatî xas e. Em hinkî neyên xorê. ما ينظر إلى تلك الطبيعة من حيث تقع على الكسة أو ينظر إلى الكسة من حيث أن تلك الطبيعة مقولة عليها والأول هو الكلي العقلي والثاني إن كان حاصلا لجميع ما هي مقولة عليها قد تبنينا ذكرها أي يكون المراد كل واحد مراد كل واحد واحد بما يقال عليه جاء أو يوصف بجاء بقى كان كليا موجبا. Yani kullu insani hayvan tek ve tek ve fardu fardu ve tamamı ve umumi ve tibici hayvanın bir gavi tamam. Ve illa eğer bu şam ev tünnebe lahakiki umumiyeti tünnebe veya umumiyeti tünnebe fe cüz'iyen mucibe. Cüz'i mucibe. Yani bir gavi mesela roj kevkebün nariyun mudiye ama dilê nerî yek e. Fazla tê tune. Fazla tune. Vel fadilu sarihu feyme min minel kulliyeti ma'nel kulli fe evredel farqa beynel kulli vel kulli. Fadilê şare fêm kiriye ji kulliyetê mana kullê. Halbuki kulliyet ê ku mensûbê bi bal kullê ve ne kulle. Ferqa navbeyna kull û kulliyet çi ye? Ya ê ku mens kul ê ku mensûbê bi bal kulliyetê ve ariye ê ku kul nefsa wî kulle ew ariye. Yani ku wexta ku nisbetê bi wasiyetê dibe kul. Wexta ku kul be di zikê xwe de hundirê xwe de kul e. Yani weka çi? Bine vari fevred el ferqa beynel kulli vel kulli bima qile mi ennel kulle mutekavvimin bil eczai. Binê. Mesela insan em Zeyd kulle. Çi wî hene, ecza wî hene, dest û ling û çavî wî hene. Cüz wî, ew muteqewimê ji ecza ye. İca ku tu bêjî İca em bêjin insan kullî ye. Ha insan kullî ye çünkü efradî wî hene. A efradî ye. A firqa navbeyna wan e. Yani evê ku efradî wî hene ew kullî ye û evê ku eczayî wî hene ew kull e. Ha, mise, sez viya qeyd dikim. Hate famkirinê. Em dewam bikin şerhê de. Basa bas. Basa bas. Ebu Süleyman Said.